Nyuŋgul ti̱i̱rä ɛ jiök ti̱i̱rä. Nyuŋgul ti̱i̱rä ɛ jiök ti̱i̱rä ɛ. Mɛn ci ku yɔ̱ŋ ci confuse. Ci confuse la kui̱c ni mɛ la di do̱l guac. Do̱l guac, do̱l guac, do̱l guac. Yaŋ a dɔk liɛl. Jɛl i̱ guany guany ni kɛ liɛl mi cie a gɛth kɛ kurɛl. Jɛl ŋa̱c alɛ jɛl mi mɛr a kuɔl. Ɛ ji̱n i̱ ji̱n yɔ̱ŋ mi mäth kɛ mɛn cualɛ mɛn pɛth. Mäthi kɛ tap nan a luɔth kɛ wum. Story du kɛɛliw ja dee tetɛ ni mɛ. Ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ bi liɛŋ pan. Yaŋ a dɔk liɛl. Ɛ? Bäc kɛ lo̱k kuɛth kɛ jɛ kuɔ biɛ liŋ. Story du ca lat ɛ kɛɛliw. Rɛy tëë kädu mɛn ti kä America yäŋ a gat thilɛ jɛ kɛ ji̱. Thil li gat cäŋ a gat kɛɛl thilɛ jɛ kɛ ji̱. Second to that, ja̱a̱ŋ diaal ɛn kɔn ti kɛl kɛ ya ilo̱o̱kɛn. La kuk rɛy nath kɛ wä ji̱n ci yɔ̱ŋ ti kɛ mental. Ca ji̱ go̱o̱r rɛy community kädun kur lɛ ben kueth kun wä lɛ ben kueth kɛ ba i̱ nhɔk kɛ ja̱a̱ŋ. But it's not gonna happen. Ja̱a̱ŋ cikɛ duaar. Ca i̱ ŋa̱c kɛ i̱ mɛ la dɔl tok cɛ kɛ yak mi ni lacä. Ti kɛ ni diɔk ti lacä. Ko̱o̱l liɛlu cɛ rɔ roth. A kuɔl. Yaŋ a dɔk liɛl, ɛ yaŋ a dɔk liɛl, ɛ bɛ liɛl ɛ kiɛk juac. Ɣän di ruac kɛ ŋä. Cɔ muɔl ɛn, mɛ cɔ muɔl ɛn. Cɛ yi lum. Kä mi ni gat ɛ raar. Ciɛ muɔr diaal ɛn kɔn ɛ next door kä ji̱ kɛn diaal thilɛ ja̱ŋ mi nhɔki. I don't think ɣöö di nuɔ̱ri di kɛ kueth duŋ la cäri. Ko̱o̱l liɛlu nɛy rɛ kɔc kɛ jɛ kɛ nuɔ̱ri. Ca liɛlu kɔc bi ci liɛlu cɛ ku buɔ̱mɛ cɛ buɔ̱mɛ tet. Ci liɛlu wulɛ bi nyɔk ri nuɔ̱ri bi bɛ lac rɛydiɛn. Lel mi liɛl ŋac. La ki̱i̱ri kɛ tok yɛ jiök mi wanä thaar. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n mental. Mɛn bi ŋa̱c ɛn ɛn. Nuɔ̱r community. Ciɛ ji̱n yɔ̱ŋ mi lot rɔɔdɛ kɛ ɣöö bi ben bak rɛy Nuäär community. Ci rɔ lot. Ram mi lo̱k guecdɛ kɛ ɣöö bakɛ la video rɔ wocɛ. Cɛn ɛ päl a kuɔl. Kɛ ɣöö ɣän ca̱ŋ luäk. Mi ken ɛ yɛ ŋɔ̱ŋ ɣöö ba li̱el nɛy ni di̱t ba ka kueth kɛ ni ciaŋ. Kä ba na kueth ni ciaŋ every day ba kua̱k ki̱i̱dɛ. Mi ken ɛ yɛ ŋɔ̱ŋ ram mi lo̱k guecdɛ rɔ wocɛ. Because cɛn ɛ go̱r ba tha̱a̱ŋ a block. I have a right ɣöö bä liɛl ɛ ba tɔ̱ŋ. Ji̱n ŋa̱c jɛ kä rɔ kuɛth ɔ. Kuoth mɛ kuoth Nuäär community kɛ jɛ. It's very shameful. Ko cieŋ ni ɛn ja̱a̱ŋ tin ja̱a̱ŋ tin ja̱a̱ŋ tin riel ja̱a̱ŋ cikɛ kuoth kɛ kuoth nɛmɛ. Mɛn bɛ ŋa̱c mi go̱o̱r rɔ biewni ko bi Nuäär community bi start. Ko bi Nuäär bikɛ bi kuoth kɛ jɛ ci biewni bi jek. Kuoth ɛnan ɛ kuoth ɛ cap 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 liɛl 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 cɛ ka̱m i̱ liɛl ŋot ci li̱ŋ ko cɛ kiɛk tharu. Cɛ piɛm tharu ɛ liɛl. Cɛ rɔŋ. Ɛ ɣöö bikɛ wä ma̱a̱t bikɛ wä ma̱a̱t bikɛ kueŋ ji̱n thil i̱ gat mi te kɛɛl kɛ ji̱ rɛy duëël kɛ ɣöö ci gaat ca kä naŋ ɛ ji̱kiɛn. Ɣän I'm proud mother ta̱a̱ kɛɛl kɛ gaatkä kän kumɛ kɛ naŋ. Because cän kɛ abuse. Luäŋä gaatkä kɛ rom. Cän ciɛ ji̱. Cän dee mi ciɛ ji̱. Liɛlu kɛ liɛlu ma tɔt kɛ liɛlu ma di̱i̱t. Yaŋ a dɔk liɛl. Cän liɛlu kɛ kurɛk. Mi cuŋ nɛ. Wuɔth kä cikɛ dee pa̱a̱r kɛ wuɔthku mɛn cäŋ. Cikɛ dee mi rɔm. Mi jiäk rɔɔdu tëë mi jiäk kɛ ji̱ thot. Ɛn karɛ lar kan yɛrɛ kɛ rim dee kulɛ jiɛ wër kä thuk. Madam. Yi rɔɔdu gɔaa bi kula wakɛ yɛ yaŋ mi wath. Ja̱a̱ŋ kun te tekä ten cual iŋu kä ŋɔk te kɔn te kä na te kä Nasir. Liɛl yɛn a kual kɛ rɔni. Parliament kiɛ ti rap rap ni ne koth yɛ kɛ cieth makä. Ka bar kɛ rɔni. Ko̱r ina thir nan cikɛ nyuth thin a lac mi ci bi thuɔk. Thilɛ wa̱a̱ bikɛ survive thin ina thir nan cikɛ bi survive thin. Ruac ɛn thuɔk. Dee jɛ bo̱r ken yɛn a juɔc. Ciɛ mɔr kun ca kɛ no̱o̱ŋ ca kɛ bi luaŋ piny. Ɛn mɛ nhɔakä rɔadɛ ɛ wuɔ̱k kɛ diaal wa käm ni kɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ ja cikɛ dec ni. Wa käm ni kɛ kɛ jɛ wa no̱o̱ŋ ni kɛ wa thol kɛ kɛ ŋa̱r nyin tian ti student ni. Which is a good thing. Mɛn cikɛ ben kɛ diaal tha̱a̱ŋdiɛn. Ka riɛk kɛn kɛ ni. Ken wi̱i̱ ɛ gɔaa kɛ ɣöö la wi̱i̱ ji̱n math tapä naan ɛ luɔt. Mäthi kɛ cat. Mäthi kɛ kɔaŋ. Tɛn cam kɛ human being ciɛ kɛn ɛ cam i̱. Ko ji̱n libi ni funeral home. You are a dead human being. A bɛ kua̱ kiɛ di kɛ jiöŋ mi wath. You are a mental. Math wal ku bi niɛn. Ɛ ɣöö yɛ ben kɛ video yi kiɛl yi kiɛl yi kɔk. Thilɛ mi jiäk thi̱n. Thilɛ mi bi jiäk thi̱n mɛn i̱ cäŋ. Ɛ wee na kuoth i̱ car muɔth. Cɔw run tekɛ ji̱. Thil ram luäŋ kɛ kuën wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Thil ram bikɛ luäŋ kɛ kuën. Cɔw kä ŋa̱c ɛn i̱ bärikiɛn kä kuɛ̈ɛ̈nɛ kɛ. Kä kɛ gaat ti jiël ti jiël ti tëk. Cikɛ cɛ kɛ thil diaal kɔn ci abuse. Ko ji̱n thilɛ ja̱ŋ mi nhɔki rɛy community kädun. You think nɛnɛ bi nuääri bi wä kulɛ ben kueth kɛ ɣöö nɛnɛ ba yi kulɛ wä nhɔk. Ɛ ji̱n ɔŋ pa̱a̱r kɛ nyi̱t kɔn, nyi̱t kɔn kɛ smart. Cikɛ gɔ̱a̱r kɛ thok jɛlamni. Cikɛ gɔ̱a̱r kɛ thok liŋ li̱thni. Ŋäc kɛn mɛ lät kɛnɛ. Ji̱n jiɔk kɛ guäär ni ji̱n kä social media. In minute la bi raar bi ben bak ni ji̱n, bi bak ni ji̱n, bi bak ni ji̱n. Wäth jɛl bä kɛ poth run. Bä kɛ poth run. Ɣöö ci nɛn in kɔ ji̱n yiri̱ŋ rin yɔc yɔc ji̱n ɔŋ dɔŋ nɛn i̱ cä dual kueethu. I'm not giving up. I'm not giving up. Ɣän cien give up kɛ ji̱. Banɛ riɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ba rɔ̱ŋ thi̱n. Ɣän thilɛ pol ɣän ti go̱o̱rä kä nuääri. A cuth rɛy rialu bɛ kɛny kɛ rɛy tiaru. Thilɛ pol ɣän ti go̱o̱rä. Ɛŋän original nuäär. A wä lɔcdu. Ɣän original nuäär. Ciɛ ŋän ji̱n. Mi ci wa̱n ji̱n ci jɔ̱ŋni ji̱n ci jɔ̱ŋni ji̱n. Ko̱rɛ i̱ liɛl mi te kä Jubɛ. Ca tɔ̱ŋ kɛɛliw dhɔl tɛ wi̱i̱ kä kɛn i̱ ka̱n wä lom kɛ lany kä Jubɛ. Nyɛ raldi ka̱n wä lom kɛ lany kä Jubɛ dhɔl i̱ nuääri. Ko ji̱n thilɛ ja̱ŋ mi go̱o̱ri ko already you are a dead human being. Ci rɔ jakä ram mi gɔaa. Cieŋ ëë dan i̱ ci wen inɛ kɔn ɛn bär ca ni nɛk kä Balɔk 12 cu rɔ no̱o̱rɛ inath ko ji̱ ram mi gɔaa. Ca i̱ bi nyuɔ̱th la video. Dɔ jiöda. Nyiŋgol ti̱i̱rä. Jiök ti̱i̱rä. Nyiŋgol ti̱i̱rä. Tuenyɛ ni ŋä, tuenyɛ ni ŋä mad face kiɛ tuenyɛ ni jɛ akuɔl. Because I just want to know before ba lost. Tuenyɛ ni ŋä mad face kiɛ tuenyɛ ni jɛ akuɔl. If you are somebody mi bi ben kä live ni mi bi kueth mi bi ŋä tueny mad face. Ba liɛl ŋɔth. Yɛn akuɔl kɛɛl. That is job done. Ɣän ɛ ŋä riel nuäär. Nuäär ci kueth kɛ 3 months. Tuɔk 4 months. Jamɛl mi cɛ jɔk rɛ kɛ jɔk nya ɣöö kɛ jɔk mi ci to̱o̱l jɔk jal ya pay kuny ni ca pay lɛli cieŋ i̱ mɛ la do̱ny nyin ɛnɛ. Ɛ la kangaroo. Ciɛ ɣöö ci jɔk liɛl ci to̱o̱l ti kɛ jɔk. Bi ku ben i̱ mur i̱ kɛ liɛl. Ɛn ɛmɛ I'm a proud mother. Ti ni ɣöö la nyuɔrɛ la cieŋ mi luth rɔɔdɛ. Ti ni jɛn ɔ. Kan wä bakɛ bä jiɛn ɛ bä community ja̱a̱n ɛ bä kɛ kueth kɛ kueth bä kueth nuäärä kɛ jɛ. A cuth kɛ rɛy liɛlu ko ram mëë dan mëë dan mëë lɛli mëë ram mëë dan mëë no̱o̱ŋi. Muɔɔr ɛ no̱o̱ŋ kɛ ji̱dɛ mu Nasir. Muɔɔr ɛ no̱o̱ŋ kɛ ji̱dɛ mu Nasir. Cua i̱ bɛ käp ɛ nuäärä cu loc jɔk lo̱k ji̱n ja̱ŋ ba liɛt. Ci dee bɛ ri̱ŋ ŋɔm ŋɔp. Tin diaal ɛ kɔn ɛ lat kɛ fake news. So you give up, kuänh ji̱n. Ko ji̱n yɛn ɛ yaŋ a dɔk liɛl ɛ naan. Yaŋ ɛ naan ɛ naan ɛ naan ɛ naan ɛ ci min ci liɛl, ci liɛl ɛ lɛl nɛ. Ɛ? Ci dee, yi lam rɔ a guici, raal guicu, mi ci wä ruaci. Ko ji̱n already, you already go̱r ni lia̱a̱. Ko cɛ, ji̱n la ri̱ŋ raar, yɔ ca liɛl kuoth bi teni pi̱w liɛl lu thac thac inɛ. Mɛ teni kɛn a thac thac, a thac thac, a thac thac, a thac thac. Cɛ kɔ lot ɛ. Cɛ kɔ lot. A te mɛ nya tɛɛr police for what reason? Lueek ni ŋä ko cien kuoth kiɛ lueek ni ŋä kɛ what reason? Ŋän thilɛ mi cuali police mi wä bi cɔl. Pay kɛc rɛy jɛn te. Kur go̱r banɛ kueth kɛɛl kiɛ go̱r ni ŋu. Ko kan kɔn thok kueth. Ɛ police kɛ what? Police kɛ wä cien bi kueth. That's what you try to say? Ɛ ca ŋä police. Mi jɛn a nhɔk yɛn nuɔ̱r mɔ bi la raan a bä kɛ yɛn 24/7. Kuoth ɛ every day kä thil ram lueekɛ. A baŋ ca lueekɛ. Yɛ la bɛ rɔ̱dun ŋi̱eec yɛ thuɔ̱k. Thil ram ken jiäk nɛy diaal ti thil ram thil dhɔr yɛn buar. Nyin ka̱a̱cni kun gölä. Raan ci lueekɛ bal bal. Wä bi na bak every day. Cɛ politics cɛ bäl nɛ mɛ. Nyamɛ ti kɛ personal kɛ nuɔ̱ri. Cɛ politics cɛ bäl. Mɛ la bak every day bɛ kua̱ ki̱i̱dɛ. Jɛn nhɔk yɛnɛ. Kiɛ kɛ yɛn ŋoth a kuɔl. Just let me know. Mi kɛ yɛn ŋoth a kuɔl, ram mi lueek mi ŋoth a kuɔl jɛlɛ. Ram mi wä lueek mi ŋoth a kuɔl jɛlɛ. Ko a kuɔl mi cuit kɛ jɛlɛ inath ɔ. Mɛ ca lueek jɛ mɔ. Ɣöö ti jɛlɛ kɛ teni te kɔɔr te nuɔ̱ri. Cia rɔ̱dun jak jiäk nɛ yɛn nuɔ̱ri. Ɛ jɛ ri̱i̱r ri̱i̱run, ri̱i̱r ri̱i̱run. Mɛ la bak kɛ na every day la yɛn a lueek. Yɛn a jiök nɛ yɛn ji̱n cu na kueth. Yɛn kua̱n nhɔk nɔ bɛ na ba bak kɛ every day. Kueth na. Ɛ lar i̱ ɣän puɔ̱nynɛ ɣän yɔ̱ŋ mi yi math kɛ kɔaŋ mi yi math kɛ tap bä liɛl i̱ cuɔ̱k tɛy a kuɔl. La yɛn lo̱ŋ ni duɔr ɛn thilɛ follow ni go̱o̱rɛ kä social media, thilɛ view ni go̱o̱rɛ, thilɛ income ni go̱o̱rɛ pɛn kä Facebook. I don't give a fuck. Bi jɛl ŋuɔ bɛ jɛl cɛ nhial. Mi kuothä ni nuɔr mi cɛ kɛ yɛ mal i̱ dee raan a luäk ɛn thilɛ nuɔr mi kuothä. Kuothä ni mi ci na tɔ̱ŋ. Tëëkɛ ni ti cakɛ luth mɛ gaatkiɛn thil raan gat ɛn tämɛ. Ka nyuur thar thil jiɛn baŋ. Bi ja̱ŋ a bä every day bɛ ben guäk kä social media. Ŋä la buɔt ɛ thuɔl yio̱o̱ni every day ti thuɔl ɛ gaat. Ciɛ ŋäni easy person. Mi ba raar ɛ kuäth cɛ ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ. A raan ci te ŋɔm ŋɔm bɛ ŋä jiö nya tɛ̈r luäk luäk ram mi wä luäk bä jɛl ŋɔth. Period. Gui̱cni kɛ waŋni mi ci gui̱c mi gui̱c bä rɛc mi ji̱ ram bä rɛc mi kuoth mi kuoth mi kuoth kɔn a kuɔl kɛɛl, I'm ready. Banɛ kuoth kɛɛl kä mi ci kɔn kuoth kɛɛl gɛŋ liɛl raar. Period. Ram mi jɛn mi jɛn nɛnɛ i̱ ca kuɔl dee kuoth a kuɔl a ŋa jɛn mi ca dee kuoth ɛni. Kiɛ ci lɔcdun ca jiɛth yɛn community. Lɔcdun ca jiɛth ci lɔcdun jiɛk. Kiɛ kɛ ni salary ni cia na ŋɔŋ kɛ salary guamɛ. Ti la riŋ rɛc riŋ yɛ raar riŋ yɛ rɛc riŋ yɛ raar. Ram mi ti lɔcdɛ kɛ community mi ti lɔcdɛ community bi loŋ ni jiök mi wath. Ɛ yɛn kɛ Kuoth Nhial dee ŋuaŋ a bɛ jiök nɛnɛ. This is too much. Ɛn kɛ kueth na ca nyuɔn kɛ a kuɔl liɛl kuɛl mɔ mɛ liɛl rɛɛt mɔ bä liɛl rop kɛ lip rɔ. Ɛn instead wä bɛ rop ni liɛl dɔŋ ni bä liɛl rop kɛ lip rɔ ɛn ta̱a̱ kɛ lip rɔ bä kɛɛdɛ bä kɛɛt. Ko yɛ mental mi ci yɔ̱ŋ mäni ɛ ŋän tu. But I'm not mental kan yɔ̱ŋ kä thilɛ bi rɔ luth puɔ̱ny ni kɛ jɛ. I am ready for her. Raan ci video do cross. Ko mi wa jiɛn wala mi wa jiɛk ci ŋä luek bi block. Period. Bi ciɛ go̱ri bi ciɛ pɛlɛ bi thuɔk kan na jiök ciɛ rɛ jɛ ŋän jiök ni yɛ mi tëë ram mi guic a jiɛk kä jɛ raal ŋa̱c mi. Ji̱n nya liɛl ŋa̱c. Buti ti ŋuɔm ŋuɔm ti ŋuɔm ŋuɔm buti kä social media bi kua̱ ki̱i̱di ci wath ri la jiöŋ ci wath. Ɛ ji̱ la̱rä kɛl ŋän ca ŋa̱c jiök kɛ wä kuänh raan. History dɛ ca ŋa̱c jiök kɛ kuänh raan. La bakɛ mi cɛ nɛn. Ŋän cu ni dial ci bat thi̱n mi ci bat thi̱n kueth mi riöp riöp anan ɛ yɛ kɛ cith makä. Ciɛ jɛn kueth ja̱a̱ŋ tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti tekɛ luth. Ti ba lan politic diɛn ɛ bɛ wä lɔcdiɛn ɛ ba liŋ. Ti kɛ ruacdi wä di nɛ ku depend in good way. Thil ram pen ji̱ but wä bia bakɛ liɛl nuɔ̱ri bakɛ liɛl wun ŋuɔth bakɛ liɛl wun ŋuɔth. Liɛl la cia bi luäŋ kɛ ŋuth. Cia bi luäŋ kɛ ŋuth. Kɔn nuɔ̱ri ŋuɔth nɛ liɛl a kärɔ. Without you guys. Kɛ kɔn kärɔ̱da kɛ gat kɔ. Ŋuɔth nɛ li̱l a kärɔ ti nɛy kɛ sympathy kɛ kɔn kärɔ̱da. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ ɣöö nɛmɛ gat gua̱ndan nɛmɛ gat gua̱ran cɛn te nɛy kɛ pälikä mɔ. Mi kɛ pua̱ny kɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Thil kamdan thil ma lec. A cuth rɛy lialu. Bɛ wä cuth kɛ rɛy tiaru. Lam ni kɔmɛn ya rui̱di bi raan nɛn ɛ ŋa kuoth mɔ piny. La jäli cär la jɔk dumä naan ɛn cä nɛn ɛn cä guic ɛn jɔk dumä naan. Ɛ ram mi bi muc kɛ piɛl o. Jɔkdu ala jamɛl min jäl. Oh Lord. Sometimes it's good when people leave you alone. Anyway, ŋän cän group cän kɛ cɔl ni ti ni ti bäŋä bä luäk. Kä raan ci yɔt kä mi ci ŋä no̱ŋ news a kuɔl. Raan kɛ ci no̱ŋä. Mi ruan raan wä lueŋ wä ni nya tɛ, you too big, I am too big. Ŋa̱th rɔɔdɛ rundɛ i̱ cop thi̱n ti ɛ ŋän ɛ ɣän grandma. A cuth kɛ rɛy liɛl. Ciɛ ŋän ram mi cieŋ rɛy ro̱o̱l ɛmɛ mi thil ŋiɛth. Ta̱a̱ kɛ ŋiɛth. Ŋän cän cɛ ka kuɔl. Mi ba kä live video, you don't want to see me, block me. Because ɛn ɛmɛ non stop kä kɔn a kuɔl. Ɛ non stop kä kɔn a yɛ. Ɣän thilɛ credit mi go̱o̱rɛ kä Nuɔr community ko̱ ŋän ɛ ŋän Nuɔr. Kanɛ jiök ɛ kuänh na kä kanɛ jiök ɛ kuänh a kuɔl. Ji̱ a ji̱ rɔ rɛy kölikä cɛ ŋɔ̱ŋ ni ŋä lɛp ni TV ɛ jɛn thɔɔt thɔɔt ɛn ɛ thɔɔt thɔɔt ɛn ɛmɛ. Mi ci yɛn nyin a kuɔl kula guic. It's good for you guys. Ɣän cɛ ŋä ŋɔ̱ŋ tëëkɛ 4 months. Tëëkɛ 4 months. Cieŋɛ ni jɔk mi te piny. Lɛ lɔcdɛ waŋ. Cäŋ a jɔk mi te piny dee a lɔcdɛ waŋ. Ram mi cikɛ guic, ɛ cikɛ guic ko̱ mɛ naan ɛ beyond the point. Ni ɛ kɔn Nuääri te la bä raar kä la video lat kɛ ni story kiɛn. Kä ram mi bä raar kä la video ɛ bɛ wee yɛn Nuääri. Nɛnɛ i̱ ja̱a̱ŋ bakɛ liɛl wun ŋɔth. Da̱ŋ nɛy ti lat kɛ jɛ. Mi ci raan kueth kɛ cäŋ kɛl cɛ ji̱ ŋɔ̱ŋ. Bi loc bitdä. Nyamɛ ɛ nan stop. Nikɛ cäŋ ëëdan ëë ca cul guath thokdɛ. Ɛ dho̱l Nuääri. Ɛ jɛn the time ɛn cɛ Nuääri ɣet kɛ jɛ. Jɛn ram mi juɔc kɛ ni jɛ raar rɛy duël in tëë thi̱n. Because cɛ la̱t ɛ luäŋ. Ti liɛlɛ kɛ ki̱th mi la jɛ ciɛ thi̱n. Ɛ puɔ̱ny rual mi liɛl ŋa̱c. Mi tëë kä America gua̱a̱ puɔ̱ny rual mi liɛl ŋa̱c. Mi tëë thilɛ gua̱n maarä walɛ ja̱ŋ walɛ liŋli̱th walɛ Nuäär walɛ jɛn. Ɛn raan thiek kɛ ji̱ ko ji̱n jiök mi ci wa̱th. Thok däk run waŋ ɛ cat kɛ wäär ɛ jɛn mɛn raan mɛn la luɔt kɛ kɛ wum. Mɛn la luɔt kɛ kɛ wum. Tapɛ jiäk naan cieŋ mi maath ɛmɛ naan gɔr organ kɛ cikɛ pel. Run bä liɛl dɔny bul mi gɔaa kɛn ŋä nɛn. Ŋän puɔ̱nydä mɛn guic mi guic yɛn. Thä ram cieŋ jiök nya tɛ̈r kɛ kunh a kuɔl a cuth. Bee raar ŋi̱thädä nɛmɛ ɛ ci ma ŋi̱th a kuɔl. A kuɔl mi ken duun yɛ ŋɔ̱ŋ. Ram mi lo̱k guecdɛ a ci wee ŋui̱ ŋui̱ kɛ ŋui̱ kɛ yɛn Nuääri la yɛn a nhɔk ni wä bia ŋak duun a betray. Ji̱n nya liɛl mɛɛr a kuɔl. Guut dɔŋ ni Makuei Lueth. Kɛ guut dɔŋ ni Kuɔl Manyaŋ. Kɛ guut Ruth Thalpa. Kɛ luɔmdu ni Bol Mel. Kɛ rɛy liɛl min di̱i̱t. Yɛn diaal kɛ yɛn wɛŋ a dɔk liɛl. Kɛ yɛn wɛŋ a dɔk liɛl. Cikɛ yɛn a. Cikɛ yɛn a. Mani mi ba yɛ liɛl luek in ja̱a̱ŋkun. Ba yɛ jiö stop. Mi bi stop, I am good. I'm not giving up. Nyɛral. Kuänh ɛmɛ cɛ kuänh ji̱. Ci bä luny rɔ bi kua̱ kiɛ di kɛ tok raan jɔyni mi ci wath. Mi ci wath. Ko ji̱n ɛn liɛlu cärɛ kɛ pi̱w nyawo. Pi̱w nyawo. Rɔ kɔn jɛn ta̱a̱n tueth kɛ liɛlu. Ko ji̱n thokdu cieŋ ni jɛ liɛl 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 liɛl. Ŋäth liɛlu. Mi wä bi bi̱i̱w ni bikɛ jiäk kä Nuäär community, sorry. You cannot get them. Ni di kuoth kɛ ji̱ kä comment ni rɛ kɔn duŋ la liŋ kɛ liɛlu. Duŋ la liŋ. Comment ni kɔn kuoth kɛ ji̱ kɛ kɛ. I believe ci dee luc raar kä live video. Thil i̱ gua̱n maarä. Gua̱n maarä duɛ yɔ̱ŋ mi yɛ kɛ ji̱. Mi ci depress. Mi thil life. Yɛn homeless ni raar rɛw. Kɔaŋ mi cɛ liɛl an cɛ tɛm la raan wä kä hospital ko bi rɔ nuŋ luäk. Kɔaŋ a math yäŋ ɛ wut cɛ math. Ko math ni mɛ naan in di̱i̱t naan in jek jek naan la käm ni ɣɔr kɛ ni ku. Ɛ jɛn naan in ci liɛlu ci poor ci poor ci poor yɛn ɛ liɛl jamɛl. Ɛ jɛn la ri̱w ni ji̱ raan mɛn kuɔth ji̱n la machine. Tok yɔ̱ŋ ɔmɛ tekɛ ji̱. You really crazy. You really crazy. Ko live in ci road kuɔŋ thi̱n. Lo̱k ram ci video lɛ bi ben play ni yɛ. Thil i̱ live ko jɛn bi lɔcdu ja tɛth. Tɛmɛ cɛ liɛl muc kɛ cɛ mi tɔt. Wa kɛɛlɛ bi ror bi ror bi ror. Tomorrow wa ben kɛ ji̱ gɔaa. Okay. Don't forget. Ɣöö cɔw muɔl in. Muɔl in in your own sister. Ciɛ lom. Ci gat ciɛ kam raar. Ca i̱ lo̱k ram mi ca lo̱k ma len ma len ran is the best. Mi ca i̱ lo̱k muɔl in a cieŋ ci ler lɔŋ ci dee wä cɔw muɔl in. Mi ci ler lɔŋ ci dee wä cɔw muɔl in di go̱o̱r raar. Ko ɣän cɔw muɔl in ɛ liɛl go̱o̱du ɣän muɔl in. You cannot do it. Ci wä thi̱n. Cɔw mäni ku diaal tin jäl ci kɛɛl ci kä ŋɔth. Mac in a kɛ ko̱r. Ko yɔ wa i̱ wä pi̱em. Ci bit ko ya i̱ käp kɛ pi̱m ni ca i̱ näk ca i̱ näk kɛ buɔ̱ɔ̱t. La ya yuɔr kɛ piny ɛ thɔt kɛ cok kut kɔn ɛ cɛ cok jamɛl kɛ ŋuɔ̱k in jiäk inan ci rɔ lɛl cuŋ i̱ jiäk inɛ. Ɛ bɛ kua̱r liɛl liɛl nuɔ̱r liɛl lu nyaal. Rɛy liɛl bä wor run bä wor run. Guɔ̱rä ŋgɔaa the best one karɔ rialikä. Bat nin ko ci ben mɛ naan nin cä ŋuic ni ɣöö dɔ̱ŋ nɛn ɛ bi lɛ liɛp. Bat mi ci rɔɔdu nyɔk luny raar ci ri̱ŋ raar wä bɛ liɛl top bɛ top niɛn kɛ jɛ ko jɛ naan nin kɛ ji̱. Video ni kɛ cieŋ bikɛ play. Ci kɔn dee pa̱a̱r ti ni ŋuɔk dämɛ gɔaa mɛ. Ŋuɔk dämɛ gɔaa mɛ. Ci kɔn dee pa̱a̱r ɛn kɔn ji̱. Ɛ wee wi̱i̱ a thar. Ɛ jɛn ɛ la nhɔak ɛ ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ko ciek nhɔak ji̱ kɛ thar. Jesus Christ. Ram ɛmɛ ŋa̱c yɛn thiec. Mɛni ben bi bɛ lat mi a gua̱a̱m bɛ rɔ̱ŋ lɔcdu mɛni ben. Ci cɔl. Kɛ ɣöö cieŋä jiäkä rɔ kuɛth nin mi bɛ ya̱r bi diöörä kä bi loc jɛ walɛ ji̱ lɔcdu kɔ̱a̱c bɛ rɛc. Ɛ kɛn yɛn luth ri diaal ɛn te kä Alaska de ci lun tia̱a̱ŋ kɛ pi̱w lial a kuɔl. Ko ca liɛl bi kueth kɔ thil wa bia tiɛɛr jek thi̱n kä liɛl kä duŋ wi̱i̱ liɛl moc kɛ Pampers. Ɛ kɛn yɛn. Yɛ liɛl cɛn a kuɔl. Bɛ ciöt mɛn cɛn run. Thil ram mi palä. Thil ram mi palä ji̱n cua but i̱ nya ŋɔɔk thil mi cɔal i̱ nya tɛɛr. Cɛn a go̱r bɛ keci ko ji̱n ti ri̱i̱r ri̱i̱r kɔɔrä mi go̱o̱r ni kuänh a kuɔl moc rɛ kɛ video. Piɛw kueth. Ji̱n tëë ri̱i̱r ri̱i̱r nyɛ nuɔ̱ri cikɛ jiäk jɛ lun nyɛ nuɔ̱ri dee jiäk leŋu kä wal jɛ lun lom ni garbini. Nuɔ̱ri di ciɛ thic liɛn wiaa riŋ kɛ gua lom ni jiök mi thil luɔt. Mi ji̱n number 120 men ji̱ rɛydiɛn kä you good, don't ever call my name again. Cu video dɔ ŋa̱r ŋa̱r. Thilɛ kueth kueth kɛ man dɔ nath gua̱n dɔ nath cik jɛ lun a bit thi̱n ɛŋu. Ŋän cɛ go̱r bä ciöt mɛn cin ko ji̱n ci ŋä jäkä rɛ kuɛth wäni kɛ bänä rɛc ci bä rɛc ci ŋä mɛ jäkä message kä ŋa̱t. Ŋän cɛ give a fuck. Mɛn cualɛ a liɛl wala a kuɔl wala gɛlɛ mɛrɛ a ŋɔp bɛ ŋɔp liɛl ɛ run. Thilɛ mi cualɛ ŋu cua nyin nath yar. Ŋän I don't give a shit. Mi ɛ duŋ youth malä thilɛ youth malä mi wa̱a̱ thi̱n. Put in your head. Because the ɣöö nak na kä lɛl kɛ na di̱t di̱t thilɛ yɛ mi jɛn luek kɛ jɛ. Already yɛ quit. Mark my word, a wä lɔcdun ciaŋ ben ɛ run kiɛt thi̱n. Mi kenɛ yɛ ŋɔ̱ŋ duŋ kuoth a kuɔl. Na bɛ ŋa̱ ŋɛ pilin nya tɛɛr, pilin nya tɛɛr, pilin nya tɛɛr for what? Mɛn pay diɛl tɛ raar tɛm tɛm nɛn ji̱n ŋa mi ji̱n ja̱ŋ kä wuc gɛl wurɛ kɛ my comment. Kɛ lun yɛn diaal. Ca lar a kuɔl cɛn a päl. Ral wi̱c da yɛ kɛ cul dɔɔr mi ci muɔn culkun yɛn jiök diaal a kuɔl a lum. Jɛn cɛn kɛ ral wi̱c dɛ mɔ kukɛ liɛl kɛ HIV bia thiam ni jɛ lun bia jɛ lun wä jɛ kɔr yɛ jɛ lun dɔp kɛ HIV. Kɛ ji̱n mi tual liɛl kɛ ŋaak. Bia wä lɛl bia wä thɛm. Nɛ mi thil ram mi ciɛ bi lo̱k ji̱ ram mɛ thil mi bi lɛ lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Mi thil mi bi ram mɛ nɛ mi ci ram bi lo̱k mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ciɛ bi lo̱k kuänh mi la kueth kɛ na a kuɔl a ciɛ bi lo̱k kä thil mi bi lɛ lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Ko cäŋ ca lɛ kuäth ni yɛ muɔ̱ɔ̱n ram mi cia gak di yɛ la ti kɛ personal nuɔ̱ɔ̱ri diaal kärɛ ni kä bi ti bä guuni kä ni kui̱c mɛ ni kä ji̱ käny kɛ liw thil ram mi ken a kueth. Kueth ni diaal ci yɔ ci na liw gua̱a̱r ti na kä muɔ̱ɔ̱n ni wä bä ndɔl na mi ciɛ bi lo̱k ji̱ ram mi nuɔ̱ɔ̱r mi ciɛ bi lo̱k, ciɛ bi lo̱k ti kɛ diw, go to hospital, check yourself. Thilɛ buar mi leny ni wä ca na wuɔc gath. Thilɛ buar mi leny ni wä ca na wuɔc gath rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Mɛn ci tuɔɔk kä kuäär Salva Kiir ɛn cɛ lät kä nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi a ti kui̱ jäŋä ni mi ba wä cɛ rɔ yar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ram mi bi ɛ pa̱r wee rɛy tëë kädɛ ni mɛ bɛ kui̱c mɛn ca lät kä na ja̱ŋ mi cɔal Salva Kiir. Ko kɔn ci kɔn nɛy ti la cɔal nɛy rɛ kɛɛl tëë tɛɛr kɛ mun ɛmɛ kɛɛl kɛ kɛ. Cikɛ kɔn kɛ kɛ. Ci kɔn different people. Ko mɛn cɛ lät kä kɔn ɛn wee kɔn nöŋ ni Uganda. Mɛn daanɛ cäŋ nuɔ̱ɔ̱r mi te kui̱c mi cɛ päl. Gaat diaal ɛn kɔn ci wä ko̱r mi ka̱r a näk la kɛn ɛ ben ɛ näk. A wä lɔcdun yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tëëkɛ ram mi la bä raar bikɛ bi wa̱a̱ raar bɛ na bi kueth la bɛ ka ka̱pɛ kɛ thuɔ̱k. Ciɛ kac. Ko cɛ rɔ rialikä kɛ kui̱ kɛ wä ca jak i̱ ba jiök wä kuänh kɛ. Ɛn i̱ tin ciɛ i̱ tɛn i̱ tin kɔn i̱ te i̱ dan. Ciɛ mi tɔɔt nɛmɛ. Nɛmɛ puɔ̱nydä ɣän kɔn a kuɔl. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ mi kuethä. Kä mi ɛ buar kä ɣöö cä bi kueth kä social media. Thank you very much. Cieŋ ram mi jiɛn tekɛ kuoth. Kuaŋ kaŋ cɔ nya kuan cia nɛn cieŋ ɛ Bible ɛ ŋap. Yeth ciɛ dee ŋap Bible dee tɔ̱ kä ciɛ ɣöö ciɛ ŋap. But ciɛ luny kä ɣöö bi kueth kɔn nɛmɛ cɛ na ŋɔ̱ŋ. Ciɛ mal dee na bul. Ciɛ rec dee gat ɛ bä kä social media bɛ kɔn ben kuethä kä ciɛ nɛ ŋäc yɛ ciɛ pul. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r lɔcdun tëk. Lɔcdun tëëkɛ. Ɛ cäŋ bi raan lɛ mi̱th kɛ kuän bä. I don't think tëëkɛ mi te thi̱n. Nɛ mɛ cɛ kɔn diaal stress. Ɛn ram mi human being cɛ stress. Go baba. Cɛ kɔn diaal stress. Ɛn ram mi human being. Cɛ kɔn diaal stress. Ko dhɔr naan a dhɔran. Cuɛ jɛ tekɛ na kä Gambɛla mɛ naan. Ca kɔn kueŋ thi̱n wut jäŋä. Ko kä Jubɛ thilɛ light mi te thi̱n. Mi cɛ cuth rɛy lialun yɛn ɛn kɔkiɛn. Ka wä lialun walɛ. Mi cuth rɛy lialun a wä lialun walɛ. Cua yɛ yäk. A duɔl a lat kɛ yɛ bɛ cop rɛy lɔaacdun. A raan cia ri̱i̱ŋ bɛ ben ri̱i̱ŋ bɛ ben wä tëë mi nɛnɛ. Nyamɛ. Nyamɛ mɛ ci liɛl cɛ kɛ ma thur mi ci to̱o̱l. Ko cɛ cieth käp. Ɣän ca lar bä ruɔp kɛ liberal. Nyin ku diaal i̱ di yɔt kɛ ɣä kɛ ja̱a̱ŋkun. Kɛ lat kɛ history du. Kɛnɛ kam kɛ yo history kɛɛliw puli ca kamä. Cikɛ nuɔri kam kɛ ɣä mɔ kɛn ja̱a̱ŋkun. Ko ji̱n ci ja̱a̱ŋ cikɛ cuël. Ci ja̱a̱ŋ diaal ɛ kɔn cikɛ cuël. Guic ɛ ti thi̱n thil i̱ jiɛ ran. Thil i̱ jiɛ ran. Thil i̱ ran maaridu. A jɛn wi̱i̱du mɛ naan. Gaat kumɛ ti kɛ la bäni kɛn. Thil i̱ gat mi te duel kɛ ji̱. Mi di car da mazir. Dɔŋ liŋ i̱ jɔw gan kä. Thank you for God. Ko cɛ ŋä jakä ɣän caring mother. Wä bä gaat kä bä kɛ rɔm no matter what. A cäŋ tëë mi jiääk. A cäŋ bakɛ wäär kiɛ ba lät la ɣän waŋ yɛn mɛ lɛp bä kɛ guil kɛ gaat kä. Bä kɛ bän ciɛk wä cikɛ niɛn. Ji̱n jɛn thi̱n. Kä keri jɛn bɔrä. Bi ka̱n i̱ kaŋ bi ŋop kɛ liɛlu. Bɛ liɛlu kulɛ kɔn tueth. Bi cat nyɔk nyuɛc kɔɔr. Cieŋ nyuɛc kɛ cat. Ko liɛlu jiɛ kɔɔr Somaliani. Di Nuer community bɛ tɔc cɛ rɛ kɛn tuɔk liɛlu ŋuth. Cikɛ ja̱a̱ŋkun tëë yua̱ŋ liɛlu. Cikɛ ja̱a̱ŋkun tëë yua̱ŋ liɛlu. Ca i̱ luek gua̱a̱m bä la ya jiök a kuɔl, please, cu bä raar kɛ Nuäri. Ji̱n a, don't do that. Ciɛ liŋ. Nyi ti den wi̱i̱ mat thi̱n. Ko ji̱n mi ca ji̱ luäk. Ɛ ca ji̱ luäk. La liŋi. Ji̱n ci luäk ciɛ liŋ. Ɣän ɛ yɛn gua̱n in Jesus Christ, ɛŋ jiö cu a kuɔl, cuɛ kuäth bä jiö no. A kuɔl kuäthä. Ko ji̱n bi lɔcdɛ jakä ni. Kän kuäth kän ŋä dhal. And I'm still, I'm coming back tomorrow. Bä ben run. Ko ji̱n mɛ ŋɔŋi, mɛ ŋɔŋi. One second. Sorry. Nyaliel ŋac. Ŋɔ̱ŋ na kɛ mur mi yɛ thok kun dhurä. Bi jɛ kua lebi ba wa jɔy ni lɛp tɔɔdu. Kɛ liɛl mi yɛ kɛ jɔk yɛlu. Ko thilɛ lɛ ram mi dɔŋ dee kuɛthi. Cär kɛ gɔɔk nanɛ min ci yic rɛy gɔaani. Gɔɔk rɛy liɛl ɛ pɛr. Yɛn ta̱a̱du. Ɛ ba na ku kuɛth yɛ marä kɔ. Ɛ yaŋ a dɔk liɛl. Wɛŋ a dɔk liɛl. Mi liɛl car. Dee ku ben bi kua bikɛ wath yɛ yaŋ mi ci wath. Ji̱n yɛn a kuth ru. Thok du ma naan. Nuɔri, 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 nuɔri. Yɛlu. Nuɔri yɛlu. Di par kɛ nuɔri. Kuth ru naan. Nuɔri, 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 nuɔri bi liɛlu, nuɔri, nuɔri bi liɛlu. Yɛlu. Yɛlu kɛ liɛl muɔrɛ dabi. Liɛlu kɛ liɛl muɔrɛ dabi. Kɛ liɛl guur. Ɛ nööŋ ji̱ kɛ ji̱du. Di kuänh liɛl gua̱n nath thuɔ̱k ci liɛlu poc. Bia but yɛ every day. Liɛl nuɔrɛ liɛl liɛlu. Nyɛral. Ŋun murɛ liɛl woŋ mɛ. Ŋoŋ na kɛ liɛl mi thia̱ŋ kɛ cuet. A kuɔl. Nyana mur. Nyana mur a kual. Jiök tirɔ. Nyungul tirɔ. Jiök tirɔ. Nyi jiök. Puɔ̱ny liɛlu bä gua̱r ciɛtɛ ciɛtɛ. Send me your address. Ciɛtɛ bä gua̱r bä gua̱r bä gua̱r bi ji̱ kulɛ wi̱i̱ a thol rɛc. Ko bɛ ci liɛl kula yuth rɛc. Bɛ kula yuth rɛc. That's what I will do. That's what I will do. Bä kan bä kɛ pi̱w jap jap nan pi̱ korin kɔn bä kɛ kan bä kɛ duec kɛɛl kɛ ciɛtɛ bä kɛ cɛ kɛ your own address. Thur thur address du gɔaa mu wä kɛ la bi du nyɔk ɛ thor nɛ bi kamä ko bä kɛ jɛ kɛ ji̱ bä kɛ guär bä kɛ ror bä kɛ ror bä kɛ ror bi kulɛ wi̱i̱ a yur rɛc ko jɛn bi inet ji̱du bi moc kɛ guäl ku liɛlä. Jɛn bi inet ji̱du bɛ rɔŋ dee liɛlu ben ri̱i̱r ri̱i̱r kä social media bi ɛ bi kueth ci poc. Ca liɛlu luäk kɛ nɛɛkun. Liɛlun yɛn diaal kɛ thap yɛn kɛ nɛɛku ti ci jak tɔ kɛ liɛl ram ci nööŋ guɛɛrɔ. Ram ci nööŋ guɛɛrɔ puɔ̱nydɛ rɔ kɔɔdɛ jaat ti dee dee. Cien a päl komi jɛn jiök ila kuɔth ni nuɔ̱ɔ̱ri ko yɛn kɛ yɛn betrayer. Yɛn ciɛ dhial kɔn ca rɔ mun nuɔ̱ɔ̱ri kɛ yɛn betrayer. Yɛn ciɛ dhial kɔn ca rɔ mun nuɔ̱ɔ̱ri. Ca yɛ rɔm ca yɛ la̱a̱p nuɔ̱ɔ̱ri ca yɛ mi̱et ca yɛ lɛl yɛn tëë la bä dee la cam ŋɔn ŋuac. Ko ŋäc jɛ lu ŋuac ko jɛn kuɔn mi la cami. Tëë la liɛlu la yɛn ben kuɔɔr ŋuac. Ko di luac jɛn tekɛ yɛ cɛ bi ma rɔŋ jɛn däk yɛn South Sudan ya riŋ kä Uganda. Ko duŋ ci yɛn di lɔcni ci yɛn di lɔcni South Sudan dan. Guec mi tekɛ kuak diaal ri̱eŋ yɛn muunda mi naan ko ni bɛ ku bi yɛn ŋuak kulɛ ben tɛt. A kɛn tɛth nɛy thilɛ riɛk. Dee jɛ mbo̱o̱r tëë piny baŋ every day. Tëë piny baŋ every day. A cäŋ bi ka buɔ̱ny kɛɛr a yiëë na. A jɛn ɣöö ca cu lac rɛy nal nathɛr na ca cu lac kɛn ciɛ maarä kɔ ŋun ɛmɛ thäi. Ca cu ca lac kɛn puɔ̱ny cuuni. Ca kɛ lac kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n nan ko cäŋ ni ri ca bi bul. A jɛn kucä nɛn kuäl kɛ rɔ̱diɛn ruacni kɛ ciɛ muɔ̱ri ko ka kual kɛ rɔ̱ni. Kɛn wurä ka kap kɛ ni kɛ ni ko ŋɔth kɛ liɛl yɛn a buɔth. Camɛ kɛ nyi̱i̱th dhɔaar ram a gɔaa nan. Kɛn diaal ko kɛn kui̱ kɛn ɛ duec mac wa käp ni kɛ kɛ innocent people. But ci nɛy kɛ bi näk ba kɛ päl. But bikɛ ben laat kɔ ti bi nɛy kɛ bɛ ŋi̱eec. Ga̱r in te wi̱i̱diɛn ko tha̱a̱ŋdiɛn kɛ student kɛ innocent wa kap ni kɛ dho̱r manikiɛn thilɛ mi ŋi̱i̱c kɛn. Cia ri̱ŋ kui̱c ɛmɛ ko yɛn mɛn cia nuɔ̱ɔ̱ri jiɛn kä Nasir. I̱ yɛn bia mun ɛmɛ bia bɛ ka̱n bia kulɛ ben tɛth. Ko nɛ bi nɛ kun bikɛ bɛ lät thi̱n. Sorry, it's not gonna happen. Ta̱th jɛ airport, ta̱th jɛ nɛy. Tëë ŋu kä kua yɛn jɛ munda ŋu la mi jiɛk thi̱n ɔ. Mi ɛ kui̱c ben ti mi ko cɛ liŋ yɛn a wä ni wä yɛn a wä yɛn a ma ko wä nɛ bia min ci tuɔɔk kui̱ bia tor tor nuɔ̱ɔ̱ri bia naŋ. Cɛ bi happen. Kɔn Uganda dun. Ŋɔth a liɛlun. Ca yi yɛ tuɔɔk yio̱w ni. Yio̱w ti jɛ tuɔɔk yɛ. Thil ram ci thil ram thil thiak bi luäŋ a pay. Mɛ jɔɔkun. Bikɛ lac pay diɛn for good. Which is the good thing ɔ nhɔakä. Ɛ ji̱ ca yɔ̱ŋ ɔna kä social media. Ji̱ ca yɔ̱ŋ ɔna. A kuɔl. Liɛlu bɛ duac pi̱w cɛt kä. Pi̱w cɛt kä tɔ kɔn cɛt ɛmɛ thuɔk. Kɛnɛ cɛn kɛ cikɛ pi̱t in gɔbä. Kɛ pi̱t in jiäk tɔ kɔn in ci jiäk tin la pi̱ kor. Tɛn in cɛ dhial kɛ kɛ. Kɛnɛ bä duac cɛt ɛdu. Bä cu jɛ kɛ ci kɛ address du. Bi liɛlu kulɛ wi̱i̱ a muɔc kɛ kɛ. Jɛn gua̱a̱m bi wi̱i̱t kula maath. Yɔ ciɛ kula maath wi̱i̱t bi kula tɔ̱ ci taarä. Ko bɛ liɛlu bɛ kulɛ lɛl. Ko cieŋ nyuur ciɛ luäŋ. Cuɔli ji̱n ɛ ja̱a̱w nɛn ɛ yɛ kɛ nyuŋul mi ci wa̱a̱y. Cuŋ inɛ. Cuɔ̱ŋ cuŋ ji̱ thilɛ cieŋ cuŋ jɛ ciek kɛ wuɔp. Ciek kɛ thin. Kɛn la cieŋ ciek. Cieŋ mi mathɛr. Cu ji̱n ko liɛlu ni mɛ thaar ko di ŋu kulɛ thal. Kä thilɛ gat mi bilɛ mi̱th cieŋ bä. Ku ŋu lɛ thal. Ŋu di thal. Thilɛ gat mi mi̱th cieŋ dhɔru. Ka diaal kɔn. Ca kä naŋ ji̱ kiɛn. You are already dead human being. Cɛn bi promise cɛn bi luc raar kɛ bä ben run. Bul dial bä ben dɔny run. Bä ben dɔny run. Ko ji̱n cɛ ŋa̱c ci thar ciɛ bɛc. Ci thin kä ci kä bɛc. Ci jiɛn ciɛ bɛc. Bä ku ben dɔny run. Di ku ka̱ny ku ka̱ny ci ŋu kɛ ŋu. Ɣän puɔ̱ny nɛ nya tɛr kɔŋ mɛ. Cɛn dee pa̱a̱r kɛ ji̱. Ram mi wuni. I'm a champion woman. Ram mi wuni. Ram mi wuni. Ɛ ŋän mother. I'm a nation of mother. Ɛ ŋän White Army mom. Yes. Cɛ pär kɛ kudru nan. Ralu. Kua mɔ kelo. Kelo kua ri. Nuɔri kɔn ti. Ŋän I'm proud to be Nuɔr. Bä li̱w ala Nuɔr. Bä dɔŋ ala Nuɔr. I'm proud to be a Nuɔr. Nuɔr girl, they are special. Jɛn ila wɔn ŋän ji̱ ma̱thinɛ. Ko kɛ la kɛ ro̱o̱d in luth. But cɛ come to that. Gɛl la nin kɛ ji̱ min tëk kɛ ji̱. Ɣöö ci liɛlu pat. Ma ji̱ gɔɔy lial ci ŋäc. Ko liɛlu yɛ pat. Ram la ŋäc gɔɔy lial ram mi ti liɛl a thi̱n. Liɛlu yɛ pat. Ko liɛl mi ɛ nɛ cin mi Kuoth a kami mi bi survive kɛ jɛ. But liɛlu cɛ pat thil gɔɔy lial mi ŋäc ji̱. That mean ɛ jɛn kuk liɛlu kɛ jɛ. Biɛ bɛ kam Nuɔri ko ba liɛlu bɛn a wiaa rac kɛ ina ŋuaŋ ŋuth ciɛth ku. Rit rɔɔdu kɔn ni ji̱n yɛ kɛ ma thur. Jalun. Rit rɔ bi kɔth cɛ ma thur ca ilok gua̱th lɛn diaal kɛ jɛn koth. In minute ci rin kui̱c ɛmɛ cuay ci rin kui̱c ɛmɛ thut cɛ ŋua̱a̱ŋ jɛn kua i̱ fire kɛ jɛ gua̱a̱ la̱t kɛ jɛ mɔ. Tëëkɛ la̱t mi ti thi̱n. Kä cɛ i̱ ku yɔ̱ŋ cɛ duel moc kɛ speaker ri di̱t. Tɛ kɔn kɛ ti cieŋni kɛ ti la duec wuni ci ka duec ciek. Kärɛ kɛ music. Kutum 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 la liɛl rɔɔda yɛny ku yɛny ku yɛny ku yɛny. Tëë ti ci ma dhɔl ka lät kä social media. Di dueny walɛ not every day. Bi kua bi yɛn kɛ guak. Jiök in cual guak nan. Jɛn ta̱a̱n tekɛ ji̱. Cɛn bi päl ban te thi̱n. Run bä luny jɔk. Bye bye. Bä luny jɔk run. Komi ci biɛ dɔŋ rɛw wä dɔŋ nɛnɛ ti mi jɛl kɛ yɛ. Thɔt. Bä tuɔm liɛlu bä kuäŋ raar. Cɛ ku run bi kɛ bä liŋ. Get my list of my man. Okay? Ko it will be short. It's not too long like yours. Rundu. Thara bi mɛ luŋ a kuën. Ni a point already confuse you kan cɔw. Ci confuse kɛn. Ram mi kulɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ cɔw ma lende. Di ya bi di ti mi luth wi̱i̱ muɔ̱n muɔr len kɛn muɔr thilɛ kɛ dɛɛk. Muɔr len kɛn muɔr ran kɛn sister. A blood family. Ci dee wä kɛ yɛ yɛn yɔ̱ŋ. Ram la ya nöŋ guɛrɔ bia like kɛɛl run tomorrow. Bye bye. Kɛ la ŋɔth.